Associazione, diciamo, non ci piace tanto, ci fate quasi pena. Però se voi a vostro non gli date appartamento con telefono, Ma cane! a una moto, 5 milioni in contanti, casa in villeggiatura al mare e casa in villeggiatura in montagna, io a mia nipote non ve la do. Sentite, voi avete tutte queste pretese, ma la ragazza che cosa dà? È giusto, è giusto, vabbè. Voi avete tutte le ragioni, ah, sì, le ragioni. Ciccio, ma tu a tua figlia la dai? Ma io non no, Ciccio, ma quelli il cavaliere sta aspettando. Tu a tua figlia cosa dai? Ma tu la giovane, non abbiamo manco un centesimo. Ma tu che non vieni? Non prendi io. Ciccio, ma tu mi hai portato in carrozza, mi ha offerto pranzo, cosa sa, c'è una sigaretta, un caffè, e tu vieni. E che no? Perché il frate ma la medica e faceva per non poteva manco ospedale, ci fa lì. Bravo, fratello. Grazie. Tieni un coro. Vieni. Cos'è scritto un chef? Ok? Uno check, voi lo chiamate sì. Sì. Allora mi qua. Quando tu? E perché dici che non mi Perché solo nella miseria più profonda, quando si è più grosso morte di fame, può venirsi veramente qualcuno che fa bene. Ma c'è di così. Questi sono 30 minuti. Siate felici. Sulle soldi non fanno la felicità. Ma se ci stanno